Sally. Okay. It's interesting when you're teaching us about Qigong, which I thought was super helpful. But it made me think about, how the mind is so powerful, and I know you talked about that. That when you're teaching us about keeping the mind in the middle, and when there's, when you're not in the middle and the places come up, is there a way to use sort of like the Qigong principle to sort of see the places in a different light, like they're not that big? I bet it's just sort of, they're not that, sometimes when the places come up for me, they can be very impactful. But I think, by the practice, by keeping our mind up here, they're, kind of seeing that it's sometimes that it's not that impactful. And I just sort of, when you did the Qigong and then that contrasting that to Vipassana, it seems sort of like, it sort of seems like a crossover. And I don't know, I guess I'm not being clear. But What is another way to ask the question? the way is really, are the places really not that strong? Because I think I'm convinced sometimes that they're strong and they're impactful. I'm kind of seeing maybe they're not that impactful. Okay. Not as impactful as I think. And you feel that you notice that more when you do Qigong? How's that related to Qigong? I feel like I brought the mind here. I experienced some expansiveness, and it kind of occurred to me that maybe, here I'm thinking, I have to work through the places, but maybe that's wrong thinking. Maybe it's just seeing it. It's not hit, it doesn't have to hit us so hard. Okay, thank you. คือเมื่อเช้าตอนที่หลวงพ่อฝึกชี่กงให้เนี่ยค่ะเขาก็เห็นมีความรู้สึกเห็นไปอีกแบบหนึ่งว่าจริงๆบางทีกิเลสนี่มันเมื่อก่อนคือมีความรู้สึกว่ากิเลสเนี่ยมันครอบงำแล้วมันยากที่จะกำจัดได้ทีนี้พอฝึกชี่กงไปเห็นว่าบางทีกิเลสมันอาจจะไม่น่ากลัวขนาดนั้นก็ได้ดูแล้วมันก็ตัวมันก็เหมือนกับว่าพอเรามีพลังชี่กงเนี่ยกิเลสมันตัวเล็กนิดเดียวมันเล็กลงอะค่ะใช่ถูกไหมคะเมื่อคนขี้เกียจตัวใหญ่กิเลสตัวใหญ่ลุกขึ้นมาให้รอดบิดตัวแล้วบิดตัวอีกแล้วก็ทำอะไรก็นึกว่าจะทำไม่ได้ขี้เกียจแล้วทีนี้การฝึกชี่กงเนี่ยมันช่วยในการปฏิบัติยังไงได้มั้งไหมคะช่วยให้เราขยันปฏิบัติไม่เบื่อไม่รำคาญไม่เบื่อปฏิบัติถ้าไม่ฝึกชี่กงมันเบื่อเรื่อยไม่ต้องเบื่อถ้าอย่างนั้นเห็นกิเลสตัวเล็กนี่ก็ถูกแล้วนะคะจ้ะกิเลสมันไม่ใหญ่มากครับจริงๆเราคิดไปเองว่ามันใหญ่ใช่เมื่อคนกลัวผีคิดไปเองว่าผีน่ากลัวแต่ถ้าคนเห็นผีนึกว่าคนก็ไม่ได้กลัว so is he said yes his affirmative like you don't the kilesa actually may not be that impactful. It doesn't have to be impactful. It's impactful when we give it power. It's like the ghost story. If we feel ghost is scary, then it becomes scary. But in reality, it looked like human being. So why would they need to be afraid of it? And Qigong is, and he confirms that. Kilesa doesn't have to be big or impactful. It's only big or impactful for people who are lazy. Like if you're lazy, getting up become a big deal. Getting up from bed become a big deal. But if you're not lazy, then it's so super simple. And Qigong can be beneficial because it keeps you to be diligent and motivated to practice. It keeps you engaged. Doesn't otherwise the mind tend to feel lazy and
lack of motivation. I guess what I see a little bit more on this retreat is that I think sometimes I was coming from the classes from a Western point of view, psychological point of view. Oh, you have to plow through it. And I can see that the way he's teaching, it's more like becoming really aware of when we're up here, we're separating out. And that to train it, that it doesn't have to be a slog, you know? It doesn't have to be a slog if you're trying to work through everything. You can just separate out and you're separate. คือเขาบอกว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเข้าใจว่าพอเห็นกิเลสเนี่ยมันนึกถึงเหมือนกับคือเขาจะมาจากความคิดจิตทางด้านจิตวิทยาของทางตะวันตกอะค่ะว่าถ้าเห็นกิเลสต้องเข้าไปดูเข้าไปแก้เข้าไปเปลี่ยนทีนี้หลวงพ่อสอนเนี่ยคือไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยเราอยู่ของเราต่างหากมันอยากอยู่ก็ให้มันอยู่ไปใช่ไหมคะหลวงพ่อเดี๋ยวมันก็หายไปเองถูกต้องถ้าเราคอยดูมันหายหมดถ้าไม่ทำตามมันดับทุกดวงทุกตัวเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องดับแต่ช้าถ้าเราไปเสริมไม่ดับมันอยู่ต่อไปเสริมให้มันว่าเราชอบเราถูกใจมันอยู่ต่อหรือถ้าเราไม่ชอบไม่ถูกใจมันอยู่ต่อไหมคะไม่มันดับเพราะทุกสิ่งเกิดดับแต่มันยังไม่ทันดับเราไปรีบดับหรือว่าเราไม่ดับมันก็ดับเองคือถ้าอย่างดับเองมันไม่หมดกิเลสไปไม่เบาบางเพราะว่าเรายังอยู่ในอำนาจมันอยู่แต่ถ้าเราเห็นเองรู้แจ้งเห็นจริงเองถึงอนัตตาสุญญตาเองนั้นปล่อยวางได้เองนั้นได้แน่นอนได้เราได้บารมีนั้นได้เราความผลงานติดได้เราหมดแต่ถ้าทำเพื่อส่วนรวมได้ส่วนรวมไม่ได้เราคือถ้าอย่างนั้นเห็นกิเลสก็คือปล่อยไว้มันดับเองนะคะใช่เราเห็นให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ให้นึก3อย่างนั้นเวลาเห็นทุกครั้ง so yes yeah so if you see kilesa if you don't engage if you don't follow what it's trying to get you to do if you don't react to it it will stop it will cease because ceasing is part of the nature of its nature. So when you see it, just see it as anicca, dukkha, anatta, and it will cease, and then you will gain the parami, also strength, from being able to deal with kilesa. And if you do things that concerning public or community service, then the benefits go to the community service. Okay, any questions? Next. ไม่มีเราคุยต่อ Okay. Do you have any suggestions for? You said before, like if we need your help, we can ask him. So when we're not with him or after he passes away, like what's the best way to? Or ask for his help. Is there a hotline? หลวงพ่อคะหลวงพ่อเคยบอกว่าเวลามีลูกศิษย์มีปัญหามีอะไรเนี่ยขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อได้ ทีนี้ถ้าหลวงพ่อไม่อยู่ไปเมืองไทยหรือว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ถ้าหลวงพ่อมรณภาพไปแล้วเราติดต่อหลวงพ่อไม่ได้จะขอความช่วยเหลือยังไงล่ะคะหลวงพ่อมาขอหลวงพ่อที่สิ้นบุญไปแล้วค่ะขออนุภาพหลวงพ่อที่หลวงพ่อสิ้นบุญไปแล้วอนุภาพที่ยังมีอยู่ให้ช่วยเราด้วยพระพุทธเจ้านิพพานแล้วยังขอช่วยอยู่ตอนไหว้พระก็นะครับพระพุทธเจ้าขอให้ปลอดภัยคุ้มครองปลอดภัยคนทุกข์คนโศกคนโรคคนภัยยังขอช่วยจากรัตนตรัยเป็นประธานเราอยู่ so you can ask for the power of หลวงพ่อจำเนียน if he has passed away who had passed away to come to assist you in whatever you're trying to do. Like when you can still ask for the power of the Buddha
today you can still ask for the power of the Buddha and the three triple gem, the Buddha Dhamma Sangha to help you แล้วถ้าหลวงพ่อยังตอนนี้หลวงพ่อยังอยู่ล่ะคะอยู่สมมุติอยู่เมืองไทยอยู่มาเลเงี้ยเราอยู่อเมริกาขอบารมีเหมือนกันค่ะขอตัวเองมาไม่ได้แต่ขอบารมีก็มีหลวงพ่อจำเนียนช่วยด้วยเรื่องอะไรแล้วแต่จะช่วยเรื่องอะไรแต่ขอบารมี So if when หลวงพ่อ here in another country then you can ask for his parami may the parami of หลวงพ่อจำเนียน come to assist me in doing XYZ because my body would be in another location I can't come but the parami can come มีหลายครั้งเทวดาช่วยเหลือโดยหลวงพ่อไม่รู้ตัว There were many occasions where devas help people who ask help from me without ไม่ใครช่วยใครนะคะหลวงพ่อช่วยลูกศิษย์หลวงพ่อเหรอคะอ๋อ so ช่วยเขาคิดว่าเรามาช่วยช่วยเขาค่ะ so there were many occasions where the deva helps my students who thought they received help from me but it was devas เขาแสดงตัวไม่เหมือนเราSometimes devas manifested themselves into the form of Ajahn Jamnian. So anyone else want to share or have any questions? หลวงพ่อพูดต่อพลังกายเราฝึกเอาไว้เพื่อให้เป็นที่อาศัยของวิญญาณให้วิญญาณได้อยู่อาศัยอยู่นานฝึกพลังกายเอาไว้ช่วยชีวิตให้มั่นคงอยู่นานกว่าปกติ So the palang power of the body so we practice ฝึกอะไรมั่งคะฝึกชี่กงอย่างนี้เหรอคะหลวงพ่ออะไรก็ได้ที่เราเรียนมา So you can follow whatever practice to help strengthen the body like the qigong practice or other practices but it is good to do that to give the power to give this body the power so that it can last a long time หลวงพ่อมีคนยกมือแล้วค่ะโอเคค่ะโอเคplease Michael please you ไม่ถูกอย่าพูดเล่นถูกแล้วค่ะOr I guess whatever one of the fetters. Does it work like for each stage of realization? There's like certain fetters that are eliminated, and that you can kind of focus in on the ones that are relevant to where you're at, because those will be eliminated sooner than the next one. I guess I just wanted to clarify on that process to be enlightened. Yeah, in terms of the fetters, because I mean, you mentioned with Ruth Denison, she had certain fetters that don't apply to Sotapanna. But Sotapanna has certain fetters. Oh, okay. You could work on your first fetters, and then work on your next fetters. อ๋อค่ะโอเคเข้าใจคือเขาถามว่าพระโสดาเนี่ยคือวันนั้นหลวงพ่อพูดกิเลสพระอนาคามี12ตัวเขาไม่เข้าใจว่ากิเลสที่พระอนาคามีมีเนี่ยโสดาบันมีด้วยหรือเปล่าแล้วโสดาบันเนี่ยคือถ้าเราอยากเป็นโสดาบันต้องตัดตัวไหนก่อนจะได้ทำทีละตัวไปให้มัน ให้มันเป็นระเบียบอะค่ะคือลดลงค่ะ16ตัวนั้นตลอดไปถึงอนาคามีแล้วค่อยลดทีละ2ค่ะแต่คือที่เราทำเนี่ยหลวงพ่อให้ปฏิบัติแค่6อันก่อนเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่โสดาบันต้องละนะคะคือต้องบอกไว้หมดแต่ว่าละหยาบก่อนค่ะหยาบมันมี6ตัว so to practice we have to go from
letting go the coarser emotion, go on, and once you let go of the coarser emotion, then you deal with a coarser kilesa, defilements, like the 6 defilements we talked about, before you then can work on the more refined one. Or if you want to do it kind of like methodically. So the 6 defilements that we talked about, it's what the Sotapanna or including Sotapanna and any higher level of enlightenment, they don't have these 6. But compared to the ordinary people who has 1500 kilesa and 108 cravings, Sotapanna has let go of 6 and have 16 kilesas remain. 16, so there was 12 kilesa that Anagami has, plus another 4.ละได้6ตัวนี้ละของปุถุชนที่ยึดมั่นตัวตนแน่นหนาให้ลดลงเหลือเป็นพระโสดา So the six kilesa we talked about during the walking meditations are what's differentiate the key differentiation between Sotapanna and ordinary people. พระโสดาละอีกยังเหลือ4ตัวเป็นสกิทาคา And so Sotapanna will have 16 feathers, and if they let go of 2, the coarsest 2, then with 14 left, they would become the Sagatakami, once returner. สกิทาคาละอีกเหลืออนาคามี If the once returner let go of 2 more, then they become Anagami, non-returner. อนาคามีละตัวหนึ่งตัวใดขาดเป็นพระอรหันต์ Anagami, if they let go of any of the 12 feather completely, then they become an arahant. เพราะว่า12ตัวถ้าละตัวที่เหลือมันตายเองเหรอคะใช่คือไปด้วยกันหมดตัวหนึ่งตัวใดตายพระอนาคามีนะค่ะตัวอื่นก็ดับหมด Because if one of the 12 feather is completely extinguished, the rest cannot hang on. It will die. They will die naturally. 12ตัวเหลือน้อยที่สุดไม่สังเกตไม่เห็น The 12 feather were very refined state. Refined kilesa. If you don't pay close attention, you will not notice them. โยมรู้ไม่เห็นกิเลสตัวเองแต่สงสัยคงมีอะไรสักอย่างที่ไม่เป็นกิเลสอะไรสักอย่างแล้วที่ถามครูบาอาจารย์หาครูบาอาจารย์ So Ruth Denison, she couldn't quite pinpoint her own kilesa. The feather was so subtle that she wasn't sure whether she has any kilesa left or not. So she actually had asked many teacher to these questions before. ตอนคุยครูบาอาจารย์แต่ละองค์นั้นกิเลสทั้งหมดลงไปสู่ภวังค์ไม่ได้ปรากฏให้อาจารย์นั้นเห็น When she talked to those teachers that she consulted, the 12 feathers sort of went down, hiding in dormant in the bhavanga citta. So they didn't show themselves. ยิ่งคุยมากจิตก็ว่างมากอยู่ And the more they talk Dhamma, the more she talked Dhamma, then the emptier her minds become. ถ้าคนอื่นเห็นเขารู้หลักเขาสังเกตอยู่แต่ตัวเองสังเกตตัวเองไม่เห็น If other skilled meditator who knows the kilesas well may be able to identify these feather in someone, but it's really hard for the person to identify themselves. หลวงพ่อค่ะภิกษุณีภิกษุณียกมือค่ะ Okay. When you mentioned about the fetter of doubt, you just said don't have
So I wonder if Olympia could speak a little more. If doubt does arise, then how to work with it, and if a fetter arises, and what's the difference between having it like cut totally so it never arises, and when it arises, just not believing in it? คือหลวงพ่อพูดถึงเกี่ยวกับวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยว่าให้ตัดทีนี้จะถามว่าจะตัดยังไงอะคะแล้วมันมีความแตกต่างกับการตัดแล้วตัดเลยหรือว่าตัดไปครั้งคราวต้องภาพพระโสดาขอภาพหน่อยค่ะเห็นแตกต่างแล้วก็โสดาเมื่อก่อนเห็นคนเป็นหนังเนื้อเห็น5อย่างที่ปุถุชนนะผมขนและฟันหนังเห็น5อย่างSo Sotapanna used to see people as, see people at the skin deep level, to see the beauty of the skin and, outer appearance. พอเป็นโสดา5อย่างหายไปยังเหลือภายใน27อย่าง So when they became Sotapanna, the 5 external bodily parts sort of disappeared from their awareness. They will always see inside 27 parts of bodies. ร่างกายขันธ์ยังเป็นธรรมดาเหมือนเดิมแต่เห็นภายในได้พระปุถุชนเห็นภายในไม่ได้ยึดมั่นว่าสวยงามไม่สวยไม่งามไม่แต่แก่แล้วก็ยังไม่เห็นยังเห็นว่ามันเหี่ยวลงความรักลดลงและก็น่าสงสารเพิ่มขึ้นแต่ยังยึดว่าตัวคนอยู่ตัวเราตัวเขาอยู่ So Sotapanna, whenever they see a person, they see through the external appearance to see the inherent dissatisfactory nature inside the body. Whereas ordinary people, we kind of get stuck in the outer appearance. Even when someone, our loved one, maybe grow old, then we see, oh yeah, this person is old and not as attractive as before. But Sotapanna will see the beyond all those external appearance. ส่วนทำ3 ข้อเมื่อก่อนนั้นโกรธก็โกรธไปเลยให้มันอยากทำลายอยากให้เสียหายอยากเลิกกันอยากไม่คบกันห่างกันไปให้พ้นคิดอย่างนั้นของปุถุชน So about the last three qualities that Sotapanna had let go of, before they became Sotapanna, when they have anger, then it's a full-blown anger. They don't want to associate with this person anymore. They may think about getting a divorce. พอเป็นพระโสดาตัวอยากโกรธลดลงอิจฉาลดลงพยาบาทลดลงมันลดลงหรือมันหายไปเลยค่ะมันลดลงไม่มีอำนาจมีกลายเป็นสังโยชน์กับนุสัยไม่เรียกกิเลสเรียกสังโยชน์นุสัย So when they become Sotapanna, the coarse version of anger has gone. The anger has become subsided, and the power of anger is diminished until the anger couldn't take control of the person anymore. So all 3, anger, jealousy, and vengefulness or ill will, has subsided, and so what's left is more refined version. It's called sangyot, or sometimes anusaya, sometimes translated as feather. แตกต่างกับเมื่อเป็นผู้ชนนั้นเป็นเราหมดทุกอย่างพอเป็นพระอริยะมันลดครึ่งว่าเป็นอยู่ในร่างกายจิตใจเราแต่ไม่มีเราทั้งหมดมันเป็นอย่างทุกขังอนัตตาเห็นจนถึงที่สุดด้วยพระโสดาเห็นถึงอารมณ์พระนิพพาน And when they were different, the differentiation is when they see any of this quality arising, they see that is part of anicca dukkha anatta, part of the natural process, and not me, not mine.
and they also can see through to sunyata and nibbana as well แล้วความลังเลสงสัยนะคะหลวงพ่อมันหมดไปมันลังเลสงสัยเรื่องอะไรคะที่หมดไปไม่ใช่ตัวเราทำไมยังเป็นตัวเราอยู่ผิวผ่าหนังกับเราขนฟันมือของเราเทวาไม่ใช่ตัวเราก็ยังเลยไม่ใช่เลยตัวไกลเราที่เดินเที่ยวนั่งอยู่เลยรักตัวเรามากพระโสดารักครึ่งหนึ่งแล้ว so doubt about whether this is me and mine is gone that sometimes we may kind of at some moments understand at some level that this is not me and mine, but it wasn't deep enough, or there's still some doubt remaining. It's like, if this body is not me and mine, then whose is it? เมื่อมนุษย์เราไม่ทำลายกิเลสมันต้องทำลายเราเป็นธรรมดา So if we don't destroy the kilesa, then it will destroy us. เรามีความทุกข์ เพราะสังโยชน์เพราะนุสัยอยู่ we will experience dukkha even because of the refined states of kilesa ที่ไม่เหลือโกรธหายหมดไม่เหลือแต่ตัวอื่นยังมากอยู่ใครคะโกรธนั้นดับไปหมดไม่เหลือพระโสดาไม่เหลือความโกรธแต่ลดลงเหลือปฏิฆะความขุ่นอยู่ภายใน Okay, so for Sotapanna, full anger is gone. There is some aversion left, the more refined version of anger. So the person may have irritation, aversion, but it's not shown. The person can keep it inside. ต่างกับปุถุชนตอนที่เห็นว่าร่างกายนี้แตกดับหลับหน้าเปื่อยไม่ใช่ของเราแน่นอนความไม่แน่นอนนั้นตัดขาดเป็นพระโสดาบุรุชนของเราแน่นอน So the main differentiation is the understanding that this body is subject to change, it's subject to death and decay. It doesn't belong to me, it's not mine, and one day we will part. ต่างกันตอนที่เป็นปุถุชนอริยะตัวเราก็ไม่ใช่ตัวเราแค่เพียงอาศัย So Ariya or noble ones clearly understand that this body is not me and mine, it's just a temporarily abiding place. And doubt can arise also with regard to thoughts and views and things that aren't related directly to the physical body. I'm wondering how to cut through that. คือความลังเลสงสัยนี่มันก็มีหลายประเภทนะคะหลวงพ่อบางทีมันไม่เกี่ยวกับว่าสงสัยว่าร่างกายนี้เป็นของเราไหมมันอาจจะเป็นสงสัยเกี่ยวกับว่าความคิดเห็นอย่างนี้ถูกไหมแล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นอันนั้นไม่ใช่พระอริยะพระอริยะชัดว่าละสักกายทิฏฐิละกายตัวตนไม่เกี่ยวโดยลังเลอื่นว่าดาวกี่ลูกอันนี้ไม่ใช่สงสัยอันนั้น ถ้าสงสัยอันนั้นเป็นพระอริยะได้ไหมคะไม่ได้ไม่เกี่ยวร่างกายไม่เกี่ยวกับจิตใจมันเป็นวัตถุทั้งหมดที่สงสัยฉันสงสัยผีนี่หลอกไหมมีไหมน่ากลัวก็ไม่ใช่เลยไม่เกี่ยวกับพระอริยะเลยมันไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยว So the doubt we talking about in the Sotapanna or in noble one is the doubt about the body identification as body as self. Other doubt, you may have a doubt about the space, what's out there, how many planets are out there. It's not related. สงสัยอย่างอื่นยังลังเลในสิ่งที่เราสงสัยค่ะสงสัยพระญาเนี่ยไม่ลังเลในร่างกายและในธรรมที่ออกจากเราใช่ไม่โกรธไม่ชาพยาบาทไม่สงสัยหมดสงสัยได้แต่วัตถุอื่นทั้งหมดในโลกสงสัยตลอดกาลเพราะไม่แจ่มแจ้งในสิ่งนั้น So yeah, the letting go of doubt in noble ones or Ariya, it's pertained specifically to the Dhamma that they had gained, the insight that they has gained through the Dhamma practice. They don't have any more doubt about
the identification and attachment of body, whether this body belong to me and mine or belongs to, or not me and mine, and or pertaining to rite and ritual. So all these 6 quality of Sotapanna, they're clear on it. แล้วถ้ามีความสงสัยตัดยังไงคะหลวงพ่อ ชาวโสดาไม่สงสัย6 อย่าง ค่ะ ไม่สงสัย6 อย่าง เมื่อก่อนเราเคยโกรธใช่ไหมพอโสดามันหายไปไหนมันไม่มีเสียเลยด่าก็ไม่โกรธ So the Sotapanna will not have doubt on these 6 qualities, 6 practices of Sotapanna. Like we used to be angry, but once the person becomes Sotapanna, then anger just disappeared. It never naturally doesn't go up to anger anymore, maybe aversion. เมื่อก่อนเรายังอิจฉาเขาใครดีกว่ามันใช่เมื่อเป็นโสดามันหายไปเลยไม่มีเสียเลย Another example is maybe before one still has jealousy, but once the person becomes Sotapanna, then that jealousy just gone. เขาบอกกินข้าวได้จบข้อหนึ่งเนาะ ค่ะ เมื่อก่อนพยาบาทคนนั้นคนนี้ ค่ะ ต่อเป็นพระโสดามันหายมันเลยเฉยไปเลยไม่พยาบาทเลย Before the person may have vengefulness or ill will, holding grudges and ill will towards others, but once the person becomes Sotapanna, it's just gone. มื้อนี้ฉันไม่กินด้วยนะ This meal, I won't eat. I won't eat this meal. I won't participate in this meal.